Salut tout le monde, c'est Masterloo les gars et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc comme vous pouvez peut-être le constater, j'ai un petit peu mieux arrangé le cadrage de l'écran. Bah, normalement vous devriez pas beaucoup voir le chat, vous devriez voir les Pokémon. C'est vrai que j'avais pas pensé à ça, parce que pendant les matchs, c'est vrai qu'on voyait le chat et du coup on voyait pas beaucoup. Donc je suis en compagnie de Alakazam17, salut à toi. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Voilà, donc ça c'est... Voilà. Quand il dit bonjour, ben c'est comme ça. Aujourd'hui, on va s'attaquer avec quelque chose que je n'ai pratiquement jamais fait, c'est de l'overuse. Mais pas de l'overuse normal, hein, vous inquiétez pas. De l'overuse en troisième génération. Cela m'a donné Que envie pas parce que j'ai beaucoup de vu... gens ont fait non plus, hein. De quoi? Que pas beaucoup de gens non plus ont fait. Oui, ça me donne envie... attendez, je vais vous présenter la team. Ça me donne envie surtout de jouer ça, tout simplement parce que, ben, en fait, le lead, c'est le premier. Et on a genre Celebi qui est très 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 fort dans ce metagame et genre Dratek peut être joué défensif, c'est ça qui est drôle aussi, donc voilà. Donc on joue Fortress, putain. Et voilà. Bon, j'ai pas dit mon premier Pokémon, ça va. On joue ce Pokémon, donc du coup avec... bon, au pire, c'est vous savez quoi, on va le faire en match. Oui, c'est mieux d'expliquer pendant Parce un que je vais pas match. dire, on a ça et... Donc j'ai peur du lead, hein. Souvent les leads c'est Magnéton. Et là ça va être Armure. Maître Stall contre Messé une boule. Maître Stall évidemment qui était très très fort aussi. Eh ben, Dans Hermure, c'est quelque chose. ce metagame. Alors, ça va switch sur It's a Trap. J'avais And dit quoi il y a it's a 2 secondes trap. là? Et là... Darkias qui se fait toujours avoir par le même coup. Pourquoi il y a Sturdy qui marche pas? Vraiment, Et je n'ai jamais compris pourquoi. Peut-être au premier tour que ça marche, je sais pas. c'est bizarre. En tout cas, It's Trap qui vient de tuer et du coup nous on va pouvoir envoyer notre plaisir triple à Alice. Merci Fildrong. On va trap le magnéton et du coup le one shot comme il nous a fait pour Fortress et nous on a réussi à poser les pièges de rock d'un côté. Donc ça nous arrange Piège de plutôt pas rock mal. Pico. On va envoyer une nouvelle strat parce que nouvelle strat ben, c'est de la Oh stratégie, non, hein. pas lui. Oh non, pas lui. Vous allez voir Allez, peut-être pourquoi il dit non pas lui. Donc qu'est-ce qu'on va faire là? Ben, on va regarder la... Regardez juste. C'est surpuissant hein, ce Pokémon. Je le trouve encore surpuissant. Peut-être que ce set est encore viable. Peut-être sauf que que je le devrais pas TGV est bulky, tester. mon gars. Tu vas faire quoi contre le TGV? Donc ça va spammer. Oui, on fait Et moi, zéro je suis un dégâts nous. petit peu plus mal, tu vois. Ouais, Aïe. je sais. On va lancer, ça va spammer par contre de l'autre côté, donc c'est un petit peu difficile de se battre hein, contre, contre ça. Ça va augmenter l'attaque à masse, je pense, hein. Est-ce qu'on tank? Oh là, on tank pas. On va tenter une attaque, putain, on met zéro dégâts, mais on met zéro dégâts, Et c'est ben incroyable les dégâts qu'on TGV met. qui se Ils sont tellement euh, inexistants. tout déboîté. Voilà. Oh, on va se faire paralyser. Pourquoi? Ah, C'est vrai que Ronflex est très fort hein, dans ce tir stratégique. ben comment te dire que quand tu passes de la 2G où c'était le meilleur poké à la 3G où il n'y a pas beaucoup de changements, ben voilà, ça C'était le reste quand meilleur même Poké en ultra 3G? fort. Le Dratak. Oh là là. Wish Protect égale Stall. La danse Draco Ok, on et n'a le pas du tout TGV qui kiffé fait. l'attaque là. Alors on va tenter d'infliger des dégâts, mais voilà, c'est inexistant. Ce Pokémon est beaucoup Pourquoi? trop puissant. Alors il faudrait un crit, hein. Crit, la dernière fois j'ai fait crit avec plaisir triple. Ouais. Attends, si on renouvelle... Mais comment on passe ce Pokémon en vrai? Vraiment. Ben meilleur poké de la 2G. Le meilleur c'était le Vénard en première G, je crois, oui. Qui était impassable, hein. Ben, il y avait Tauros Là on aussi va en tenter première. le Ice Beam. Mais voilà, on s'est fait sweep. Premier match sweep. C'est super, hein. Donc je vous conseille vraiment pas cette team, c'est plutôt là pour le fun. Et comment on va passer ce truc? Il faut trouver une stratégie pour passer ce Pokémon parce que c'est vrai que bah, il met des baffes.
qu'on devrait enlever celui-là. Alors par quoi on pourrait remplacer? Je suis en train de réfléchir. Les attaques combat doivent lui faire mal, hein. Il y avait Ariyama qui tapait qui tape très fort quand même, Ariyama. Et en plus, il a beaucoup de chances de faire ça. Ça aussi. En vrai, ce Pokémon me semble pas mal. Donc je rappelle qu'en 3G, hein, les attaques d'un type en particulier étaient toutes soit spéciales, soit physiques. Voilà. Donc genre les attaques ténèbres, elles étaient toutes spéciales. Donc Crunch, c'était spécial. Knock-off, comme vous pouvez le voir, était spécial. Les attaques glace comme Ice Punch étaient spéciales. Thunder Punch était spécial. Surf, spécial, hein. Ouais. Donc vous voyez, c'est plutôt chiant ça. Et par exemple, Bourdon, je sais pas si ça existait, mais voilà, c'était physique, c'était pas Ouais. spécial. Je pense qu'on va jouer lui. Je pense que ça peut être sympa de jouer un Pokémon comme celui-là. Il va Euh, counter team pour éviter de se faire sweep je vais pas faire du counter team, counter team. par le TGV. Ah oui, on peut pas du coup faire ça. Ah, c'est chiant. Du coup, on est obligé de le jouer comme ça. Alors, qu'est-ce qui pourrait nous énerver? Parce qu'on a quand même pas mal d'attaques là. Et qu'est-ce qui pourrait nous énerver? Alors, on a quels Pokémon qui sont très très forts dans ce metagame? On a Magnéton qui est fort, hein. Mais bon, on le passe avec ce Pokémon. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Est-ce qu'il faudrait jouer une. Je vais pas dire quoi, mais. Hmm. Donc, genre, par exemple, la PC combat était euh, physique. La PC combat. Eh oui. C'est plutôt spécial. Et les PC faisaient 70 de base, hein. Mm. C'était plus Et là puissant encore, qu'avant. on a fait un match assez court parce que c'était un sweep. D'habitude, les matchs sont bien plus longs que ça. Dure bien plus longtemps, vous allez voir tout à l'heure. Oula. C'est quoi ces sets qui me proposent? Il propose Pokémon, je joue hyper offense, il me propose 252 PV, 252 SPDF. Donc prochain match, on refait et ensuite je pense qu'on changera de team. Parce que cette team est Alors moi, forte, j'en hein. ai qu'une alors. Autour toujours du même Pokémon, hein. Parce que je pense savoir. Évidemment, il a changé l'ordre de son Pokémon pour me one-shot. Évidemment, tu n'as pas d'âme. Et toi non plus. Donc, on va one-shot le Magnéton, il faut pas faire du counter team, c'est pas gentil. Ça va lancer Armure très très fort, on va pouvoir lancer Blaziken. Et du coup, si Blaziken fait par exemple pied brûleur, c'est spécial. Spécial. Donc, je Ça vais va ramener suite Note sur Ice. No Ice, d'accord, donc on va poser un sub. Donc ça c'est plutôt cool. On va faire le T-Punch, qui est spécial du coup. Je pense que ça va même pas placer de Calm Mind, qui aurait pu être très intéressant. Et ça va faire encore un surf. J'en ai jamais vu avant de Brazegali dans le méta. Je trouve que c'est. En plus, c'est sympa le set que j'ai mis donc. Donc j'espère que le cadrage est mieux. N'hésitez pas à me le dire. J'ai pas mis de musique parce que ben la musique. Vous avez vu. Attendez. Hop. Voilà, je vais faire plutôt comme ça. Mais il y a le TGV. Voilà, là, ça devrait être mieux pour vous. Alors là, il a très très bien joué. Baton Ah oui, mais pass du sur. coup, on n'a aucune attaque combat. Je suis con. Et oui. Ouais, mais c'est bon en fait. Donc vous allez voir, je pense que Blaziken est très très fort. Le Fire Blast qui va faire Ah, 17%. Tu te fous de ma gueule. Je suis à plus 1. J'ai 459 en attaque spéciale. Et je fais que et 5 de dégâts. j'ai 350 en défense spéciale. Comment ça se fait que tu tankes J'ai autant? Oh, attends, j'ai ça va finir. 124 PV. Ça va finir en sweep donc. C'est le rage quit. Oui, mais ça va se Bon, finir en sweep, c'est sweep donc quelque ça sert chose. un peu à rien là. Ah là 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 là. Donc, on va se faire une autre team. Je pense que celle-là, je vais la delete direct. On va se faire une autre team en 3G. Autour de Peut-être moi quel aussi. Pokémon? Un Pokémon, franchement, le Pokémon que j'adore, c'est celui-là. Franchement, il est super sympa, je trouve. Alors, moi, j'ai un petit peu stacké le méta en même temps. J'aime 3 OU. Attends, je me fais une nouvelle team, hein. Donc, on va jouer ça, évidemment. On va rejouer, je pense, un peu le même. Ou à moins qu'on joue ça. Ouais, je sais pas. Ça, les deux peuvent se Non, de l'autre tenter. côté,
J'ai Ectoplasma et Celebi. Voilà pour le reste de ma team. Et bien je sais ce qu'on va jouer. Celebi, On va c'est jouer le ça, même regardez. set de Darkas. On va jouer Alors, ça, qu'est-ce qu'on a? ça. Je pense que ça peut être sympa. Non, excusez-moi, pas ça, c'est nul. Et pour finir, on pourrait jouer genre ça. Ça peut être sympa, un set comme ça. Alors SP moins SPA. Tac. Genre toi. On va tenter, hein. Je dis pas que c'est fort, on va tenter. Alors qu'est-ce qui est très très méta aussi? Ben Ça, l'euphorie qui c'est est le très truc très le fort. pété du monde. On parle pas, je pense. Oh ben on va jouer ça, je pense que ça peut être sympa. Ce Ouais, le truc. truc, ça, c'est le Ça truc le doit taper pété du fort. monde. Ah oui, ça tape hyper fort ce truc. Ça tape comme un Et oui, sourding. oui. Donc on va jouer ça, je pense. Oula, attendez, il a. Oui! Ah, ça se joue maintenant. Non, ça se joue et pas ça. Et là. Bon, moi, j'ai changé tous mes pokés, du coup, je sais pas ce que ça va donner, hein. Oh, je sais, attends, on va jouer Oui, mais du coup, ça, notre lui. premier Pokémon, faut que ça soit qui? Attendez. Il nous faut notre premier Pokémon. On va prendre qui? Je pense que lui peut être sympa, hein. Je pense qu'il peut contrer plusieurs Pokémon qui peuvent venir dès le début. Mhm. Par exemple avec ça. Non, c'est nul ça. Qu'est-ce que je fais? Putain. Je me suis dit ça pour passer... Ah, comment il s'appelle? Ah, je sais plus comment il s'appelle. Il a la mémoire qui flanche. Ouais, c'est ça. En vrai, ce Pokémon... Ouais, il était pas joué spécial, ce Pokémon. Non, mais du coup, il avait accès à des attaques nulles. Du coup, c'est nul, hein, je trouve. En lead, qu'est-ce qu'on pourrait jouer en lead? Il n'y a pas max de trucs, hein. Je sais ce qu'on pourrait jouer en lead. Ça, je pense que ça peut être très fort, tout simplement parce que ça passe, je trouve, pas mal. Bon, j'ai pris un ancien poké. Je pense que Ça, ça peut passer pas mal de trucs, hein, ce set. Qu'est-ce qu'on pourrait jouer ensuite? Genre un euh, peu un set cancer, je pense. Un anti-lead. Ah, mais il n'y a pas un seul Pokémon qui a Taunt. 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 Voyons, les Pokémon. Genre Ratata. Ratata Taunt. Alors, qu'est-ce qu'on va jouer? Et je pense que ça sera vraiment définitif. On arrêtera de changer là. Tac, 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 tac. Oui, Vigoroth qui était... Enfin, lui qui était très très nul, hein. Grumble, non, c'est nul. Ça, c'est fort, peut-être. Ah, ça aussi. On va jouer ça. mhm. Euh, du coup, on va jouer... tout simplement pour passer un Pokémon très puissant. Hein, je pense que je n'ai pas besoin de le Et les citer. 6 Pokémon qui gèrent Ronflex. Non, non. Mais ouais, lui, il peut un peu le contrer, il peut le faire chier. Euh, Ensuite, qu'est-ce qu'on pourrait jouer? Je pense un truc vraiment... Mhm. En effet. voilà. On va jouer comme ça, je pense. Ça me semble pas mal. Voilà, ça fait un petit set un peu spécial, hein. Après Suicune qui est très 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 populaire, Suicune. Ah bah Avec oui. le reste Talk, évidemment. C'est très très puissant. Qu'est-ce qui pourrait être joué aussi? Qu'est-ce qu'on pourrait plutôt jouer? C'est vrai que Metalos me semble fort, hein, aussi dans ce tiers. Les attaques à quoi il a accès? Il a accès à ça. C'est un peu de la merde, ça. Bon, après, quand on n'a pas trop de solutions... Oh! Du coup, ça, c'était physique! De quoi? Une attaque. Oh, mais c'est puissant, alors. Ah oui, c'est sûr, puissant, même. On va jouer ça. Ah oui, on va jouer ça, hein. Darkas, il va rien comprendre. On va jouer ça. Selon Wikipédia, ça est un film d'horreur américain réalisé par Andrés Muschietti, sorti en 2017. Il y a ma tablette à côté qui a entendu ça. Et du coup,
Ça m'a dit dans Supplémentaire. quoi? Qu'est-ce qu'il dit? Oh, JPP. C'est n'importe quoi. Alors, euh, Effectivement, je confirme, c'est n'importe quoi. c'était la petite parenthèse, hein, les amis. Alors là, je pense qu'on va jouer le set que je voulais tout à l'heure, hein. Donc, c'est-à-dire ça. On pourrait jouer ça. Ça fait beaucoup, mais bon, au pire, hein. Hmm. Du coup, c'était pas hyper fort, ça. Euh, ça devait être très très fort. Et ça. Alors, on va jouer un peu un set classique. Euh, ce set me semble peut-être mieux. Mhm. Attends 2 secondes. Ah oui, il a rien, lui. Oui, c'est bon. Vraiment. Donc, on est quand même à déjà 20 minutes de vidéo, donc je vais me dépêcher. Donc, vous avez dû le voir, j'ai presque plus d'espace, donc il faudra que j'enlève des vidéos. Alors, j'ai une faiblesse à ça. Qu'est-ce qu'on pourrait rajouter? Ben, je pense lui. Pouf. Je crois que c'était un des meilleurs Pokémon de toute façon, donc je pense qu'on est un petit peu obligé de le jouer, sinon on n'a pas d'âme, hein. Non, mais en fait, on n'a pas d'âme. Joujou, fais-toi plaisir. Ok. C'est vraiment bâtard, je trouve, ce set. Donc, on va voir. Ensuite, qu'est-ce qu'on pourrait jouer? Ben, je pense que ce Pokémon, c'est tout simplement le meilleur Pokémon qui existe. Donc, on tape vraiment physique. Il faudrait un petit peu de spécial. D'attaque spéciale. Ce double combo pourrait être sympa. Vous allez voir. C'est un set qu'on peut même jouer, qui est même viable maintenant, hein. Celui-là, donc. Un set viable maintenant. Oui. Moi, je joue parfois comme ça. Hop. Ah, Et voilà. C'est pour moi un très très bon set. Et lui, qu'est-ce qu'on pourrait jouer? j'ai quasi fini moi aussi. Alors là, je pense qu'on va jouer vraiment un set, mais agressif sur lui. Ou pas. Qu'est-ce qu'il joue? En vrai, je pense qu'on va prendre. Il y aurait. Attendez, on va prendre un set Smogon. Je crois on peut jouer un set avec ça. Je vais pas dire avec quoi. Est-ce que. Oui, yes! Ça y est. Je pense que ça peut être super sympa de tester ce set. J'ai fini. Moi aussi, j'ai fini. Plus que le Pokémon. Hop, je le save. Et voilà. C'est pas la fin de la vidéo, vous inquiétez pas. Allez, 3, 2, 1, tu me tcholes. Vas-y, tchale-moi, tchale-moi. Ok. Oh, Je U3G. patiemment. Donc, c'est la petite team, on va tester ça. La dernière fois, je me suis Moi dit, bon, aussi, je vais faire une je vais vidéo tester ça. parce que Blissey est très fort, j'avais même sweep. Et ça va donc lead Tyrannosif contre Aérodactyle. On va voir ça. Ça va lancer Swampert, d'accord. Oui, il a Swampert qui est toxique. plutôt fort, hein. Euh, Et je rappelle, en 3G, les climats durent infiniment. Ah oui, Jusqu'à qu'un autre infiniment. climat les remplace. Oui, exactement. Ouais. Tiens, le cœur. Intéressant. Donc ça va lancer Metagross Perichong. Qui va être Oh non, pas ça. Il était en mode, j'en ai ras le cul du ronflex, on va jouer Périchong. euh, Metagross. Ça va lancer de l'autre côté Skarmory qui nous contre. Et on va du coup pouvoir Raikou. lancer Raikou qui a un bon match-up contre la team, hein. Ah Pour non, le il y a ça. moment. Ça va lancer Swampert, la PC qui n'est pas plante. Donc c'est plutôt chiant. Hmm. J'ai plein de messages dans tous les sens, c'est super. Ça va relancer Celebi, ça va directement me faire switch, ça c'est plutôt chiant. On va faire le taunt, voir s'il m'a attaqué. Oui, il m'a attaqué et je vais Oh, goûter surf, hein. non. Je vais déguster, comme on dit. Ah,
Donc j'ai Switch, enfin j'ai pas Switch. Ah, mais je souffre. Petite PC insecte. Oh non! Et du coup il va pas pouvoir poser des spikes, ça c'est plutôt cool. Je pensais que t'allais pas attaquer. Tu voulais me toxique. Toxique, un type acier. Oui mais en fait j'ai anticipé le Switch. Anticipation de provoque. T'as fait quoi? Drill pack. C'était un peu facile en fait à anticiper mais bon. Ouais. On va pouvoir remettre le Raikou. Le Raikou qui fait mal à la team encore une fois. Je ne crois pas, non. Ça va lancer encore Swampert évidemment. Très bon counter. Poser un sub. Pour check les dégâts. C'est un Earthquake qui va crit. Parce qu'on a. Nous on crit. Bon, ça joue pas. Bonjour. Ça joue pas, mec. Ah, c'est ça le set dont tu parlais, dont tu jouais aujourd'hui? Oui. Moi je joue tout le Avec temps. plénitude. Oh Ça va là faire le là. Earthquake qui va être immunisé du coup. Ah Du coup, mince, toi, je pensais que t'allais switch. mais quelle raison j'avais de switch? Ben parce qu'en fait il y a le toxique. Ah, Heracross. On amène Heracross sur le terrain, Heracross qui fait mal. On va poser un sub tout simplement parce qu'il y a le toxique qui fait très très mal. Hein. Voilà, donc il s'est auto-suicidé, quel con. Le mec se traite de con. Donc Raikou là, qui on est prend plutôt cher. bien. It's a trap! On va poser la plénitude. Est-ce que tu me... Je crois que je te dépasse, non? Ah non. Et non. Mais n'oublie pas de vérifier les vitesses sur le Mais c'est truc. pas gentil. On va lancer... Pouf. Oh oh. Oh non, pas lui. En vrai, on est un petit peu en difficulté contre sa team. Mais heureusement qu'on a lui. C'est ça, mets des curses. Mets des curses, mon gars. Tiens, bouffe ça, mon gars. Meteor Mash, 45%, on va faire le Earthquake. Et ça va faire 69%, ça suffit pas. Mise pas, mise pas, mise pas, Pour tuer. mise. Il va faire quand même très très mal son Pokémon là. Boum. Je pense que c'est le mieux à faire. Hein. Ça va... Switch, Oh, il explose explosion, 84%. sur le armure. Armure qui a pris cher. Hein. Il faut se le dire. Est-ce que j'ai fait de la merde dans ce sens-là? Je ne sais pas. Non, c'est bon. Brick Break Ouais, qui va te tuer. Du coup. En vrai, t'étais très fort dans ce tir, toi. Donc, on ne sait pas le dernier Pokémon. Ça va relancer Dugtrio. Dugtrio encore qui vient nous faire chier. Rockslide qui va pas tuer. Cela dit. Et le Megacord qui va one-shot. Par contre. Bah, c'est un Heracross. Hein. Oui, c'est un peu logique hein, que ça one-shot. Hein. Ah, par contre, je suis un peu dans la merde là. Alors, Heracross qui est très bien placé là, franchement. Comment je passe le Heracross? Parce que Metagross se fait niquer. Donc je pense que le cadrage est pas dégueu. Voyons voir. Ça va. Ça va. Franchement, je suis content. On est à 23 minutes de vidéo. On va bientôt s'arrêter là, les gars. J'espère que cette petite Tu vidéo peux le est quand même faire. fun, hein, vous aura fait Allez. bien plaisir. Alors, Vas-y, mon Blissey. ami. Voilà, est-ce qu'il tank? Brick Foi en 67%. toi, mon gars. Et on va... Oh non, parce qu'il y a l'ascendant premier. Oh, vas-y. Mais paye-toi une... Paye ta luck. On va ramener Pouf Pouf. C'est Snorlax. Et on va faire le reste. Le Sleep Talk là. Non, mais Jésus. Le miss de Meteor Smash. Attention, on a peut-être une chance du coup de win. Parce que je crois qu'on avait sinon perdu. Ça va faire le Meteor Mash. 77%. Est-ce que tu vas te réveiller? Non. Donc on a perdu. Logique. Ah, pas obligé, mais ouais, je pense qu'on a perdu. Donc, en plus, il va y avoir la drop d'attaque. Et là, ouais, on tue pas. Ouais, je joue à D'ailleurs, cette vraiment pour les gens, nul sur Celebi. je mettais autant de dégâts parce que je suis Choice Band. Le band au choix existait Oui, en, oui, en je 3G. sais, moi et moi pas aussi les je autres jouais objets. Choice Band. Donc, cette team était bof. Ouais, aussi bof. De toute Je viens de façon, la faire je suis l'arrache. nul dans ce tir stratégique. Est-ce que ça te dirait un petit Uta?
Donc du... Non, qu'est-ce que j'ai Utah. du Utah, moi? Du Weakness Mode. Weak. Ok. Allez, petit Weakness Mode pour la fin, les gars, parce que j'ai encore un peu de temps, c'est bon. Petit Weakness Mode contre Alakazam, je te tchol. Stab... non, c'est Custom Game, c'est vrai. Alors, est-ce qu'il est déjà méga évolué? Attends, j'ai mon Pokémon qui est déjà méga évolué. Donc il faut que je Ah là l'envoie. là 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 là. Au pire, c'est grave ou pas? Non, c'est bon. Allez. Ok, sympa, merci. Non, c'est pas T'en cette veux pas team. pour cette fois. C'est pas cette team. C'est pas cette team, attendez, je crois que c'était celle-là. Oui, c'est celle-là. Allez, c'est parti. Bon, arrête de spammer les bonjours et tout. On affronte une Sun contre une Sand. Ah là là, ça va être drôle. Sun vs Sand La fameuse Sun. contre la fameuse Sand. Donc on va voir qui des deux est la meilleure. Ça Elle est valide par Rouge par Pet. Rouge Pet contre Landorus. Landorus évidemment qui a l'avantage. Non, tu crois? Non, juste à peine. Ça va switch sur Oh, le Tyranitar. double switch. Et coach de la zénitude qui va être envoyé au combat. Alors qu'est-ce que ça va faire? Ça va switch par où je pète va être envoyé. Donc je pense que ça va être un petit combat comme ça en fait. Le match il va se passer juste sur ça. It's a trap. Whirlpool, je sais pas ce que c'est. Mais du coup il va nous trap donc c'est plutôt intéressant. Ça va switch sur coach de la zénitude. Attention, coach de la zénitude, je suis placé. Et le Move Z Supersonic Striker qui va partir et qui va venir mettre une grosse baffe quand même. Hein, Et le Ace. dire à notre ami. Ça va switch directement. Je vais switch sur Tyranitar. Tyranitar qui a un très très bon match-up, je le répète, contre la team. Oui, que Peu casse-couille. franchement un super bon match-up. Ça va switch, je vais direct hard switch sur Exadrill. Là, franchement, je suis free Ironhead. Je pense que je vais faire quand même très très mal. On va voir. Donc le Ironhead, 75%. Ça ne va pas flinch. Il va faire strict sap. C'est puissant. C'est très très puissant. Et ouais, cette, fin du jeu. Ça va, je vais directement ouais. amener mon Mega Mawile qui, même avec la drop, tape extrêmement fort. Vous allez pouvoir le constater. Et non, parce que ça va envoyer par Rouge Pet. Donc du coup, vous pourrez pas constater les dégâts. Et le Précipice Blade qui va venir faire 60%. Hein. Tiens, pour ça. Et nous, on va prendre 81%. Donc c'est légèrement plus. Hein. Donc le Précipice Blade qui aurait tué. Ah, c'est dommage si j'avais pas eu la drop. Attaque. Et le coach de la zénitude qui va prendre Vicreate sous le Sun qui fait 85%. Enfin, franchement, c'est surpuissant. Oh, mais ça fait mal. Bah, on est sous le Sun en fait, hein, juste, mais bon. La discharge qui va partir, donc ok. Je t'avoue que j'aurais bien aimé. On va faire le petit crunch qui va. Mais il est max vitesse son truc. Je sais plus. Bah oui, parce que c'est un élector. Hein. Ouais, je suis max vitesse. Donc Tyranitar qui va venir tuer. Ça c'est plutôt cool. Le Pokémon. Je trouvais plus mes mots. Le Compton Groff. Alors, qu'est-ce qu'on va bien pouvoir faire contre lui? C'est vrai qu'il a un très très bon match-up aussi ce Pokémon. Je vais faire Stone Edge, tout simplement parce qu'on peut faire très très mal quand même. Hein. Le Leech Seed qui va partir. Plutôt bien joué. On va directement switch sur Kyurem pour anticiper le Strict Sab, voilà. Par contre, ça régène tous les PV, ça c'est très très chiant. C'est l'attaque du truc là. Du Lampignon, je crois. Ouais. Par Rouge Pet qui va être envoyé, qui va se faire tuer par Moonblast. Non, il a tué par Rouge Pet. Ah oui, c'est vrai qu'il du coup, je suis free à relancer mon Tyranitar et ça sera moi qui aura le dernier mot du coup sur cette team pour le moment. I say Patoche qui va être envoyé, très très puissant Pokémon. On va directement hard switch sur Tyranitar qui va tanker, non qui va se placer l'adversaire. Ok, si tu veux.
Et tu Voilà, Power mon qui gars. va crit et tuer. Donc bien joué Je crois que ça tue, hein. de ta part, je sais pas. Je tape fort, hein. Je suis un démolos, hein. Est-ce que t'as un truc pour me dépasser? Ah bah oui, t'as ça. Bah oui. Et j'ai plus de parouspette. Ah! Ça va être compliqué, là. Parce que là, il fait Thousand Arrows, normalement. Darkus ne parle pas. Bon, allez. Normalement, ça devrait aller. Allez, comme Tangoff. Comme Tangro qui va arriver, qui va prendre Thousand Arrow. What? Pourquoi ça fait plus de dégâts Je sais pas, que... parce que ça fait très très mal là. Ça fait très très mal le Thousand Non, mais Arrow. parce que ça fait moins que... ça fait- Ah bah oui, attends, ça a combien de puissance? 90. Ah bah oui, c'est pour ça. Je pense que ça avait 80. Et là, ça va être très difficile pour notre ami Alakazam. Qui Non, a, je vais... on peut le dire, vais m'en beaucoup de mal hein, sortir, contre t'inquiète. Exadrill. Non, tu crois? Un petit peu. Et Thousand Arrow dinosaure. spam. Ouh, ça va one shot littéralement. Ah bah non. Enfin non, ça va pas Le one mec. shot, mais c'est la Sand qui va terminer le boulot. Et du coup, ça va être un sweep de Exadrill. Comme quoi, cette Sand est très très forte dans mon cher stratégique. Vous voyez, il y a Arceus Bug, tout me faire. Ah, Oh mon pourquoi dieu, il il est tient trop puissant. la roche machin, ton truc? De quoi? Ton Tyrannosif, il tient la roche machin? Ouais, Ah! c'est pour Il ne ça qu'il a reste plus perdu. qu'une seule possibilité. Ah, il sert d'Akas. Ice Shade Arceus qui est moi peut-être le Extreme Speed pour infliger des dégâts de gratte. Même pas, ça va directement switch. Mais ça va mourir. Je pense qu'il va tenter. Je sais pas. Je sais pas ce que tu veux faire. Donc, Ice Shade Arceus Bon. qui va être renvoyé sur le terrain. Ah, c'est d'Arcas. Alors, S'il que te va- plaît, que va-t-il faire? il va tanker. Hein? Tu tankes, hein? Oui, je pense qu'il tank, mec. Hein. Ah oui, mais tu m'abaisses Je suis la pas tête. sûr. Logiquement, je tank. Mais quand même, vous avez pu voir que cette team fait très très mal. Hein. Est-ce que Allez, tank. Taro, il va Oui, tanker? il sert d'Arcas, c'est très bien. À moi maintenant. Sunny Day qui est révélé. Sunny Day révélé. C'est pas fini. Z Je n'en Sunny ai Day. pas fini Du avec coup, toi. oh mais quel retournement de situation. C'est pas fini. Je n'en ai pas. Malheureusement, bah, sans te décevoir, hein, je crois que ce match est terminé, moi. Même si tu m'as surpris sur la fin, je pense que ce match est fini, tu vois pourquoi? Parce que je suis Scarf, tout simplement. Le fleur canon, ben... Oh, tu tankes! Ah! Tu tankes fleur canon! De où? Bon, bref. Ce match était quand même plutôt sympathique. On a pu voir quand même que la Sand est plus fort que la Sun. Je rigole. Allez! Oh non. Ah, c'est trop bulky. J'étais specs avec lui. Et donc, ceci est la fin de la vidéo. J'espère que cela vous aura plu. N'hésite pas à lâcher un like si ça t'a plu. Sur ce, je te dis ciao.